Kardom kadokave aphanta. So pini lethot ta neli nanglitum aphan ako nangchetong thu-iklo. Lasi pini ta hedi, pini ta neli nanglitum aphan ako recipe nangvanpi thulo hedi. Lasi kopi recipe ma pulote hedi, lake isi chutney recipe. Mane an kecholo pulote an dopo, dali dopo, mane ahanpi dopo, anke bhaji dopo. Seta chutney birik sodak ason ke do-ne mati di, la dolo pulote ekdom birik sodak pulote di, ekdom a mind of fresh po, anke ako ede ta taste ta longpo mati di. Amatsi la chutney birik so chutney ke dovek nangji pu ajat he. Amatsi mane chovet pon meme titi mati di, hoi achar donangpo kalite chutney lason donangpo ti mati di. Amatsi neli abangke pini nanglitum aphan isi chutney keselam recipe si nangthan nangche-share pon-ikpo. To tangte recipe abang le nangcheng pon thu-iklo nang, nanglitum already theklong hedi, kopi pisi keselam ponji ma ke. To tangte video abang le pangcheng pon thu-iklo nang. Lapen lahelo pini keselam ponji recipe lo, lake lang-ok, lang-ok hala borok ok pupu do mati di, laso ok lo labangke kiphi si pini keselam ponji pu. Pen hedi the-o kali penang nang nang jo. Mane akethe bhari bhari dote puyal hedi, seta ason ke ave pu la thekthek helo puyal hedi. Aphrang nelitum bikrai ahut ako ke hedi, lason borok ok ta akethe bhari bhari long ekdom athu do-o kecho ta hedi. So labangke athu do-i ne ave ne chininedetlo, bikrai lang jo. Mane la thekthek avelo, bikrai lang pu kalilo, non ahut ke la thekthek avelo hedi ok ta. Lasi non abangke la kiphi ingtang pon ring po puyal lo. Me hala me kri along si kiphi nangji hedi, hason along kiphi si nempru chet bonseta me kri abangke me along thorthedet ma avedet-lo. Amat gas along si lason ingtang pon ringlo jo. Lapen labangke phurui athe. Phurui athe ta pumphli neli en pon. Ladak athak hedi jangthu asap pati pon phrui phrui lo jo, mane kiphi ponji puyal hedi. Hala soka along le phi asonte pupi brui ta chok he, non ke soka along kalidet gas along pinak mati di. Anke ki-up cooker pen phole pen le up pusita, halason abangke chu-ingtung te pujal hedi, kiphi kamen pru abang le keprek mati di, amatsi hala kiphi si phi ponji pu amatsi alu ta lapusi phidundetlo jo. Anke ok ta lapusi men pon bomlo, adhok ako phidun bomlo. Jo lalo, anke alu ta lapusi pharlep dun bomlo jo. Kiphi pen ke chutney keselam pon abang angnim men pruchet mati di, ok noi ba hipi punoi bokbok punoi ajat hormu noi hedi, kiphi angnim abang ekdom nem pruchet mati di, amatsi me along si kiphi ponlo. Lapen alu abang hedi ako phlak thu dak dak si neli dak kiphi pon thulo jo. Non adhok ke menlo, ekdom ingduk lo hedi. Pu pharlep dun bomlo, gas ame di abang pabihek pensi he. Ki-up ason men-etpo, bonseta ki-up abangke nangne pujalo, amatsi kiphi abang si choponpo pulo. Jo la-iknoi, lapu men bom, uthai pon bomlo. Anke non abangke la ok pen phurui athe abangke phitanglo, lasi la harsun kelok tadi lapu arnu pondetpo puyal hedi jangthu pen kalide sita he, lapu angse kapasek ring ya di, nempru piklo lason apasek ta hedi, ekdom ha jangthu pen le pasek pon ta nempru piklo, lason angse le pasek pon ta hedi nempru piklo. Amatsi neli harsun kelok ta lapu pasek ringlo, akevai angnim pakaklo he, lapen la ako birik ta hedi, lason kiphi pon abang hedi ekdom angnim nempru piklo. Lasi la ta lason, lasi la ta pu arnu ponpo, pasek pon ringpo pujal hedi. Lapen birik ta lason kiphi angnim hedi ekdom nempru chet. Lasi phi pon thailo do-an ta jo, sek piring pirang ekdom aki-ik saidelo langtha. La harsun kelok lo, lake phurui athe lo, labangke ok lo, anke birik jo la-an lo, la aki-ik an la-iktha. Ihin ta iklun, ihin ta iklun, athe me along si kiphi pon pinak mati di. Anke non la do-an ta neli sapha pon-etpo, ki-ik an bai ki pon-etpo hedi. Anke la aphu abangke bi ponpelo, ok aphu abang hedi, kalite angsu ason dopo mati di. Anke ladak apok rak dakpo, anke ladak angsu akeding do mati di, amoi arbung he. Jo laso ok angsu abangke bidundelo kalite, mo kecho ahut tame heje chokchok repo, lapen kitum ahut tame pu tum pon chokchok repo puyal hedi, lasi la angsu an abangke padat pon-etlo. Jo la-iknon lahai sop ta ki thaipo. Ki ke pulote ekdom aki-ik saidepo mati di. Ke la ki pon-etpo do-an ta, la angsu an abangke ako asonsi padat pon bomlo. Lasi non abangke do-an ta neli sapha tangthailo, ki tangthailo, la-iknon. Lapen non abangke do-an ta kapangrum aporlo, lasi dak ingti piponpo hedi. Anke dak jangthu asapso pipon chompo, jangthu kevai he, jangthu keme hedi, la piponlo, anke nempo ta samus isi asonlo jo, neli piponlo. Anke non do-an ta lasonsi tumpon-etpo pulo. Lapen non abangke do-an chutney ta neli selam tangthailo jo. Lapen nangliphan ta nangche-share pon-iklo. Jongsi nanglitum lason choselam-ik lang pulo choselam-iktha. Chomepiklo, thupik hedi, anke birik ta sodaklo. Lasi nangliphan nangche-share pon-iklo phurui athe pen lang-ok kiphi achutney hedi. To pini ante daksi ington-ikpo, kardom.